Û temaşekerdoxê erjayê, ma bi yeno bernameyê Vîr û Vate ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Hozan Serdar o. Hozan Serdar Dêrsimij o. Ma no bername de muzîkî kirmanckî, kurdî ser o sohbet bikerê û ma taybetî zî lawikanê Dêrsim ser o sohbet bikerê. Ti xêr amê, kek Serdar, sarê çiman ser amê. Orte xêr de be bira Seyîdxan. Yanî ez sifte esna programê to pîroz kon. To rê her wext serfîrazîya to wazon yanî. Spas kena. Na program roşt ke lozim ye yanî îsonê ma rê, qomê ma rê zaf, zaf, zaf lazim e çike serba zonê ma, serba kulturê ma zaf, zaf muhîm e, çîyê nêne zaf muhîm e. Yanî kam ji heval na karî ser nîya bigiro, ez qedr û qîmetê dîne zaf zanon. Coka Elîyo, serfirazîya to wazan her wext. Spas kena temaşekerdoxê erjayê, Hozan Serdar kedkarê muzîk û ziwanê kirmanckî yo. Ez zaf rewna sinasnena û ê kesanî ke, yanî zaf rew dest bi muzîkî kirmanckî kerdo, kilamî kirmanckî arê dayê, vatî, koman de xebat kerdo, ê bi xwe xebatî folklorîk kerdî, yanî heşteya ver dest bi nê karî kerdo. Ê ostayan ra yew o. Ez 1988 ra nat nas kena. Yanî wextigo mi nas kerd, Koma Berxwedan de kilamî zazakî vatêne. Ez a wext ame Almanya, o wext ra ez nas kena. Sege heta nika, yanî hem koman de zaf xebat kerda, hem jî serê xwu zaf album û kaset vetî û zaf xebatî erjayê kerdî. Ma wazên, yanî bi vengî to ra to bisinasnê. Yanî tu sin çi wext dest bi muzîkê kirmanckî kerd, tu çi wext dest bi karê no kulturî, ziwan, folklor kerd, ez zan tu karo sîyasî zî kerd. Ez texmîn kena binê paralel şi, yanî karo sîyasî û karo kulturî. Belê, kerem ke. Wes war, wes war be bira. Nika esas karê mi karê hunerî yo. Yanî karê muzîkî yo. Ez na kilamunê Dêrsim, ebe zonê ma yanî domanênîya xo ra nat van yanî. No ewko, ti vaze, tene famîle ra yeno, aîle yanî. Famîle ra yeno. Belê. Kalikê mi Dêrsim de zaf sayîro de namdar beno. Yanî şîyo vêvê kerde, sunete, munete, o wext jêde ewk çinê beno. Tabî Dêrsim de nîya zobîna karê muzîk çinê beno. Venga dey do berde yanî, belê, berde veyve, veyve kerde îşte, berde sunet, sunet, veyve sunetî de yanî onca, belê, o berde nuşte ro kilam vate bi zon, pêro bi zonê ma yê. Tabî ma nêdî. Ma nêdî, o wexto ke mireno, pîyê mi heta o wext hona azad beno yanî, azad o. Belê. Yanî tertele ra rave mireno. Tertele, belê, 1937 de dest kenê zî dewlete, îşte milet qir kenê. Ama o tahmîn ra gore ya 1935 o, ya kî 1936 o. Yanî çike, evet, nîyamo nustene, nîyamo nustene, evet, jêde tam yanî roze, serre tam nêzoneme. Ama na mabênê na di serru de yanî 1935 ya 36 de mireno, evet, yanî. Tabî werte qom de her wext, wexto ke kokimunê ma qal kerdêne, qesey kerdêne, qalê dey kerdêne, vatêne zaf sayîro de xirt bî, zaf sayîro de namdar bî, vengê xo zaf wes bî, kilamê xo zaf rind bî. Tabî, tesîr, o tesîr de da mi kî, yanî her wext binê tesîrî qesû de mendo. Domonên ra êndî mi hen dest kerd bi zî, ez xo bi xo hen tomir miso yanî. Tomir çê de, çê ma de bî yanî. Çiqaş kilamê domonû ra musune, mi dest kerd zî vatî tabî, dima teneke nîya aqilê mi yer kerd, yanî êndî mi fam kerd her çî. O wext mi sayîrê Dêrsim gos dayî. Nayîn ra mesela, teko yew ko to vaze, Silo Qiz, belkî to hesno. Belê. Silo Qiz kî yanî, belê, belê, tabî. Hem tabî Silo Qiz hem zaf, yanî, hani Kurmancî vanê ya dengbêj yanî. Ma de vanê sayîr. Belê. Kurmancî vanê dengbêj ya. Yanî ey mesela 37, 38 tertele dîyo, ey kilamê ey wext zaf vatêne yanî. Hem kilamê eşq vatêne, hem kilamê tertelî vatêne. Dima mi o gos da, mi xeylê çî ey ra guret, ey ra musune. Yanî domon, ez amune domonîna mi nîya vîyerde ra, yanî 16, 17 ser de bîne mi êndî kilam milam vatêne. Pê dima ra na Almanya, to zana Almanya bîbî ra, Almanya, Ewropa bîbî ra, milet amêne Ewropa, amêne Almanya, Hollanda, Fransa, îta gurêne, xebetîyêne. Kam ke peyser cêre ra ame welat, her kes zu teyp ya, teyp estene, herme ho ame fetelîne, bo teyp yanî. Ma o dewr kî bî, yanî îşte, wexto ke mi kilam vatê, milet o teyp nêne ro, vengê ma guretêne. O kî mi rê wes amêne tabî. Evet, tabii, tabii. Yanî, en sifte ma hen dest kerd ci. Dima ra îşte ez 1979 de rê hîrê asme amune Almanya. Zu albumê virê mi îta Almanya de vet. Mi ve Ozan Şivan ra ma zumîn nas kerd. Ozan Şivan albumê Kînê Em vetbî yanî. Ey albumê Kînê Em vet, mi kî îşte albumê xo yo virê o wext vet, derdê ma, dusincê ma, karkerê ma, dewizê ma, miletê ma, kirmancê ma, yanî kilamê nîya bî. Ma name a kilamê nabî kasete ra yanî. Kilama virê, yanî kaseta virêne ma hen dest kerd ci, dima şino welat onca, serre mend tep onca cêre ra amune. Hata wextî, tabî mi mektebo virê dewe de wend. Dewa ma girêdayîya merkezê Dêrsimî ya yanî. Mektebê wertî û lîse mi merkezê Dêrsim de, suka Dêrsim de wende. Dima îşte mi unîversîte, şino unîversîte Erzurum, Atatürk Üniversitesi vanê uza yanî. Na zimanê bexş, zimanê Ewropawî ser o, yanî Almanca, Malmanca ser o mi hen qezenc kerdbî yanî mektebê xo. Belê. Fakat zorluğu bîye, zorluğu na bîye, Unîversîte Erzurum pêro faşîst deste bîye yanî. Ma, şansê ma çinê ma. Mi va ez vajî, ti bi çi cesarete şî Erzurum, yanî o waxt? Yanî raştî pers kena, cesaret, îsî cesaret nîyo, no karê cesaret nîyo, mi nêzonenê ke Erzurum en yanî faşîstî dest ra zana. Yanî îşte o to zana, o waxt yanî ma ke hew kerdêne pir, formula, nîya formula kerdêne pir, yanî kamcî unîversîte wazena, kamcî bölüm wazena, hen ma îşaret kerdêne, îşaret kerdî. A serrêk mi puanê mi zaf zaf jêde ameybî, yanî mi xeylî, xeylî puan guretbî. Yanî şîme uza di serr ma devam kerd nêkerd, mi nîyada nêbeno. Êndî mekteb kî ma ca verda, terkit amine Ewropa, amine Almanya yanî. Almanya de kî êndî Belê. Ti kam serr amê Almanya? 1980 de amine. Asma Gulanê de ez amune ya. Asma Gulanê de ez amune Almanya. Ma nika yo kilamê to goşdarî bikerê. Kilamê kalikê to, yanî estê mîyanê kilaman. Nê kilamê ke to ma rê şawitî, kilamê kalikê to mîyan de estê? Nika îta de çin ê, ama yanî kilamê dey zaf estê. Ama na esta ke Seyîd Xan, her kes tabî, yanî mi va ya keş toa nênusno, Her kes beno, kilame keno, yê kalkê xo, yê pîyê xo, yê xalê xo, hen bîyo, hen ama bîyo şîyo. Tabii. Kes nêzono kamij kilamî yê kamî ya, Dêrsim de hen çîyo de henekî esto, raştî pers kena ama en kilama de ya meşhur. Ya tabii, en kilama de ya meşhur ewk a, xezal a tabii, o xezalî hona azabînê ho de esqîno rê zu kêneke, namê kêneke xezal a, zubîn ra has kenê, kênek cinîye danê yanî. Ama kilama de henêne ser vano ke, kilama de henêne ser vano ke, kilame, kilame nîya tam destan a. Ebe rozu, ebe sewu dewam kerda nêqede, jê Mem û Zîn. Tam usulê Mem û Zîn ya. Erê. Cuwa pê ti eşkenê yo parçe ma rê vaj. Nika ma yo vîdeo goşdarî kenê, vaj cuwa pê yo parçe. Mesela to va, ama nika qe hazir nîyo. Nika qe hazir nîyo. A kilame rê. Tamam, tamam, tamam. Zobna wext vame onca, înşallah. Ma yo vîdeo goşdarî kenê. Ya. Tamam. Va Almancî amêne. Mi va meberbe lemi, lemi. Ah, bide me bigerde. Mi va meberbe lemi, lemi. Ah, bide me bigerde. Dormê ma dismeno cîgerê mi, disme vengê to hes nêkeno. Nika zalim yeno lemi, lemi. Onca îta ma qir keno. Gilê sungî sero lemi, lemi. Cano cesedê ma tadîno. Gilê sungî sero lemi, lemi. Cano cesedê ma tadîno. Sewe sewa payîja lemi, lemi. Ax da sodir nêgebigeno. Sewe sewa payîja lemi, lemi, lemi. Ax da sodir nêbigeno. Ite mi nêweso cîyerê mi. Ax da cizik nêgecegeno. Nika zalim yeno lemi, lemi. Onca îta ma qir keno. Wadir verdano ci lemi, lemi. Cano cesedê ma vêsnegeno. Wadir verdano ci lemi, lemi. Cano cesedê ma vêsnegeno. Belê, spas, saet weş. Tu va Almancî amên, teyîp ardîyen, vengî ma girewtîyen, ma heta nê, yanî serranê peyîna nê, belkî 80 90 zî o mintiqayê ma de tenê wina kasêt bî. Yanî ay dengbêjî mintiqa ma de mesela qet, çi heyf ki dengbêj o ki zazakî vatên çinye bî. Yanî Ehmê Bêrtî, Sidiq Baxşeyîc, Mîrbeg, Mîrbeg û Kor bi falan, kurmancî vatên, heme çîyin wina kîyan de ki kasêtan de qeyd kerdêne. Teyba kasêtan de qeyd kerdêne. Yanî o qede bînî vila, mîyanê milet de o qede bînî vila. Milet kopya kerdêne yewbîn ra. Yanî çi endustrî, ma vaj pazar o bi. Belê ez zana tu zaf xebatê folklorîst, yanî kerda xebatê folklorîst zaf kilam arê dayî Dêrsim ra. Ti 80 ra nat Almanya de yî, pekî tu no kar sinî kerd, bi çi metoda, çi wext kerd, sinî xebitîyayî no derheq de? Yanî 80 de ma, yanî tenê name profesyonel ra, yanî ke vajî yanî. Yanî 80 ra dima mi dest kerd ci. Tabî 80 ra dima kî êndî îta Ewropa de xeylê hunerkar bî, muzîsyen bî yanî. Ma zumîn nas kerd, ma amêne têhet, qesey kerdêne. Uca ra nat tabî kom kî virajê. Mesela ma zu kom virast, kom name, koma Berxwedan bîye yanî. Uca da mi temsîlî zonê kirmanckî yanî kirdkî kerd yanî. Kilam uca de mi kilam vatî zonê ma de. Hevalûnê bînû pêrune kirdaskî vatêne, yanî kurmancî vatêne tabî. Uca ra nat yanî hema hema yanî 15, 16 album mi vêt yanî. Koma Berxwedan de kî yanî hîrê albumê Koma Berxwedan de kar û gure mi bîye ya. Awa newa en yanî van tabî mi, dima mi jêde yanî ebe xo mi daya rê viraşt, vat, mi heta qesê kan kot ra mi dest, muzîk çinê bi, mi înû rê muzîk virast. Mesela na kilama ke nika mi vate, na kilame esas nî qesey tertele Dêrsim de, yanî 37, 38 de. Qesey o waxtî, qesey waxtî, ama muzîk çinê, na muzîk yê min o, yanî qesey yê min ê, muzîk yê min o yanî. Yanî ta qesey hem kot em dest, mi ci rê muzîk virast. Yanî ma de Dêrsim de kî ez eke ti vaya Bîngol de çînenê çi, Dêrsim de saîr, dengbêj bî ama ewk jêde çin o. Kilamê folklorî çinê. Jêde kilam, ve sima de kilamê folklorî çinê, belê. Ya, kilamê folklorî çinê, yanî kilamê kay yanî çinê. Yanî folklorî ma mevaje, kilamê govend. Kilamê govend kemê. Kilamê govend. Kilamê govend. Yanî ma folklor kî vanê, folklor kay kenê yanî. Coka o het ra ar o zaman yanî. Yanî kilamê govend ma de jêde çinê, ama kilamê bî, kilamê ma de şuare vanê, yanî. Belê, şuar. Dengbêjî, kilamê bijartî vanê ya kurmancî. Ma de vanê kilamê şuare. Kilamê şuare zaf estê. Ma de milet kilamê eşq bile ebe şuare arde ra zanê yanî. Hen hesab ke yanî. Belê, belê. Ama ebe hezaru kilam estê. Dersim tu zana yanî merkezê, merkezê kulturî yo yanî, ena het ra yanî. Tabii. Zengin o, zaf zengin o. Birayê xo rê ki vajî, yanî çiqaş ki kot ra mi dest, nîya ser o ez xebetîyo, ser o guro, îmad meyda kerd album, kerd kaseto, tayê ebe xo mi vet, tayê ki mi hen kerd top. Yanî hurd kard mi nîya têhet de berd. Hem yê milet, fekê qom, yê ki mi qomî ra gurete, yê ki mi ho vatê, yanî pêro mi kerd album, kerd CD, kerd kaseto, hen vet hata roza ewrene ardî. Wextê mi de, wexto ke ez, mi vatêne, hona kes çinê bî, yanî zonê ma de, kirdkî de, zazakî de kilamî vazê. Çinê bî yanî. Belê, belê, ez zana yanî, mi va yanî vernî de. Ya, a rêçe mi kerde ra, ama zeke mi tesîrê sayîrê virêno mi ser o bîya. Tesîrê mi na hunerkarno newi ser o bî, êndî rêçe mi kerde ra, gira, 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 genc xortê ma vejay, nika maşallah ebe sewe, ebe hezaru ewk estê, hunerkar estê, her dewe de, ozan estê. Her dewe de, yanî genc û xort kilam vanê êndî ya. Pekî na şîyo persa şexsî ya. Yanî nika mesela ti wexto ewnîyenî nê hozanan ra, yanî mesela çend kes ko ya da yew kes ko ti vaj ha ene mi teqlîd keno, estî yanî. Esto. Zaf estê, zaf estê. Ez nîşkin name vaj ama zafî tên henî bira. Yanî zafî tên, ya tabî zafî tên henî. Yanî nika sonê Dersim, Dersim de dewe ra fetelîne, o cênê destê xo kamera mamera, cênê destê xo oncenê kamera. Dewe de xort mort kilam vanê, pêro kilamanê mi vanê. Ama name wenîye danê yanî. Nêvanê ki mesela ma filan, filan mordem ra na gureta vata filan yanî. Çîyo nîya nêest ama ez memnun o yanî, rind. Yanî ez wazon ke na zonê ma vînd nêbo, zonê ma bêro qesey kerdene, kilamê ma bêrê vatene, esas çîyo muhîm na o. Eke na game de, na derheq de ke, eke, yanî tenê fayde mi ci rê bîyo, ez tabî bon san yanî, yanî ma neşîya na kar nawa yanî. Tabî, tabî. Yanî ti, ma vaj, xebatê tu resaya gayê xo, resaya amacê xo yanî. Tabî, yanî o muhîm o, o muhîm o. Ya. Pekî, yanî ti Ewropa de bî, ez nika vajî, yanî ti Ewropa de bî, ti sinî karê arêdayîş kerdene, ama nîmê Dêrsim Ewropa ra herhalde o problem nêbenê. Wina nîyo, yanî hetê çime vînayîş a. Ama uca de vengê tu birîya, tu şikîna onca tekrar kerê. He, mi va, yanî ti hey Ewropa de, ti xeylek wext nişî welat, la to karê arêdayîş kerdene, lakin ez vana no problem nebe, semedê ko nîmê Dêrsim û Ewropa do. Yanî îta de bes însan, bes çime bî, wina nîyo? Tabî, tabî, henî yo. Yanî mesela ma îta bî, ma Ewropa de bî, ama vengê ma welat de bî yanî. Vengê ma welat de bî. Yanî uza, mesela genc û xort pêro ebe kilamanê ma bî pîl yanî. Ebe kilamê ke, ebe vengê ma, yanî Seyîd Xan, ez 36 serr nişîne welat. 36 serr vêrd ra, mahkeme 22 serr dewam kerd. Birê xo rê vajî, 22 serre tepîya endî raa mi bîye ra, ez şû welat. Belê. Ez şû welat, mesela milet amêne nîya dormê mi hal waxtê mi pers kerdêne. Rozê zu genc ame lê mi. Va ke, Serdar bira, ez wazon to ra çîyê vajî, mi va vaze. Va ke, yê mi va ke, ez van pîyê mi Serdar o, moa mi Serdar, mi va haşa ya. Qey hen vana? Va ke nî, na raştî ya. Va ke, yê mi moa mi esta, pîyê mi esto, ama yînû mi de zonê ma qesey nêkerd. Hema mi vengê to ra has kerd, kilamînê to ra has kerd, mi î kilamê to, kasetê to, albumê to gos day, sayîya înû de ez zonê ma miso, zonê ma qesî kon. Coka van vake moa mi tu ya, pîyê mi tu ya. Yanî çîyo nîyane esto. Çîyo nîyane esto. Na raşta ya, zaf ol, tabî, yanî o zaf sereberze ya. Ya, yanî îşte, aya yo sereberze ya tabî. Yanî, Seyîdxan, na, ez birayê xo ra naye vajî, sebeno bibo, her çî yeno vêrino ra sono, ama muzîk, zon nêsono. Îta, î cayê xo der ê. Tabî. Tabî. Yanî esas milet rê çîyo nîyane lazim o. Kilam lazim o, zon lazim o, lawik lazim o, govende lazim a, kultur yanî. Tabî. Folklor lazim o, edebîyat lazim o, sînema lazim o, şîîr lazim o. Yanî na karo nîyane ma rê purtik lazim o, çîyo nîyane ma rê lazim o yanî. Gereke. Yanî tabî yo milet bi edebîyatê xo, bi muzîkê xo, bi kulturê xo beno milet. Ha, awa. Spas. Yanî ma yewna yew kilam goşdarî bikerê. Ozan yewna kilamekî. Tabî. Serre 1900. Kilamekî Ozan. Dabê dabê 38. Hukmatê Tirk ordîyê xo helayîya tunca onta Dêrsim ser. Tede miz û duman o, şîn o, jîvayîs o, ferman o, hete ra qir keno. Zalim ne dîn, ne îman, ne ar, ne namus, ne pîl, ne qij nêzoneno. Zulm o, adir vareno Dêrsim ser o. Ma awa ke xayîno xefîya o kerde, dîna de keş nêkerde. Ray misnay ra ordîyê Tirk, mordem kişt, sarê ci ra kir. Têrê şîye, bêbextîyêne fizilîye, têde destê nayîne ra pêda bî. Rozê kî xayîn rayver ve xot mordemîna, eve bêbextên mordemê jê Alîşêr ve cinîya pîya kisenê. Sarê ci ra kenê, benê Elazığ de danê ordu qumandarê dewleta Tirk Abdullah Alpdoğan. Ma na qesa dîna de kamî kerda? Ne dîn de esta, ne kî însanên de. Serê na dîna de tim xayîn vejîyê. Ma xayînê jê rayverî kotî peyda bîyo? Alîşêr, şêrê Dêrsim, şêrê welat. Ez nêzon ke se vajî. Binalî, nênalî. Dadalî walî, wax birayê felekî kalî. Rê sarê xo weda, koyê Dêrsim ew zalim rê bîyê xalî, waxtê xo bîyê xalî. Dada bira na xo bana, walîyê mi gavano. Eskerê zalimî wamo, wax Dêrsim de mizo dumano. Şêrê gitê koyê Muzur Bavayî, tede şino şîvano. Derê çemê Muzurî, ewro cor de cende gule suwano. Dadalî walî, ax birayê felekê kalî. Rê sarê xo. mi qeda. Koyê Dêrsim ewro zalim rê bîye xalî, wax keko bîye xalî. Dada bira na xo bana, waliyê mi hêgayî. Zalim qir kerdî zê mal û gayî. Domonê çewrêş bîye seyî, wax veyvike neweyî bîye vîyayî. Wez nêzana na homete dawa xo dana çinayî, mayê xo deme Duzgin Bavayî. Saye kewt ma ra herêdîyo. Çevese qeret keno, qeret eskere zalime pagasayî. Dadalî walî, ax birayê felekê kanî. Rê sarê xo wedam, koyê Dêrsim ewro zalim rê bîye xalî, wax keko bîye xalî. Belê, spas rayna. Wazen binê behsê hîkayeyê na kilam bikerê. O cuwa pêz, no tertelê Dêrsim, jenosîd, sinî kilaman de amo ziwan, behsê nayê bikerê. İşte, ya, na kilame mesela Alîşêr ser o ama vatene. Alîşêr û Zarîfe. Tabî namê Zarîfe îta de çin o ama namê Alîşêr esto yanî. Esas Alîşêr ser o vatene. Tabî Alîşêr kî ti zanena yanî, wexto ke kisenê, hem serê Zarîfe hem kî serê Alîşêr ci ra kenê, yanî sera birnenê, ci ra kenê. Benê danê ordu komandarî dewleta Tirk, benê danê Abdullah Alpdoğan dest yanî. Yanî nîya hem zulmo de giran esto, hem kî çîyo de hene beno ke îxanetên zaf a. Yanî dewlete ta îson, ta mordemu qan kena, cena hetê xo. Yanî biray ebe destê biray dana kistene. Ap ebe destê birazay dana kistene, pî ebe destê laj dana kistene. Yanî fîna têwerte pêrûnê zumîn, ya zumîn rê kena dismen. Yanî hetê dewleta zobîna haza bin der o ama hetê îxanetê zaf giran o. Îxanet zaf, îxanet zaf, zaf, zaf giran o. Yanî mesela jê na kilame, jê kilama Alîşêr, Dêrsim de hema hema yanî her kose Dêrsim de, her dewa Dêrsim de kam ke amo kiştene ser kilam vajîyê yanî. Ser kilam vajîyê. Tayê kewt ra mi dest, mi jê na kilame, yanî mi vat, mi kerdî kaset û kerd albumû vat, ama tayê yanî kokimî zonê, kokim merd şî, pêro bin, şî binê hard yanî. Era ma dest nêkewt, î kên şî yanî, bî vîn şî yanî. Yanî raşt ke Dêrsim de jenosîd de giran beno yanî. Ez her wext naye vanim, yanî tayê kes vano jenosîd ama nêzonê ya. Ama aslında esas jenosîdo ke Dêrsim de beno, serê na dîna de emsalê xo çin o. Çin o yanî, emsalê xo çin o ha. Yanî îson kisenê, tenya îson nêkisenê. Dew vêsnenê, hêkino hêgaw vêsnenê, bir vêsnenê, malo gay qir kenê, telef kenê. Domonê mesela qij, domonê soyî, nîyê domonê ke hanê derguse, yê ke virare de yanî. Yînû ra bije hata domonê 3 serre, 4 serre, 5 serre, 6 serre, yînû ke ebe sungî yanî. Qersune ci rê jêde vînenê, vanê qersune pamenê, qersune dewlete rê lozim a, pere o çike yanî. Ebe sungî kisenê. Ebe sungî kisenê nîya, pêrune erzenê ewk, erzenê awa Munzur, erzenê awa her çî. Yanî ebe rozo, mesela vatêne Çemê Munzur, Çemê Harçî, goyn çîya. Belê. Sur ya, sur yanî goyn bîyo. Hona nîya goyn, eskera goyn bîya yanî. Yanî nîya tertelo de girs, zulmo de girs uza beno. Tayê îsonê ma na qesa hona fam nêkenê, nêzonenê yanî. Nêzonê zana, ya wexto ke fam bikerê, bizonê, ser o vindenê, ser o xebetînê, ser o gureyênê, se bîyo, se nêbîyo, sebebê xo çik o? Yanî qey honde însan telef kerdo? Yanî na însan bê guna beno, yanî suçê kes çinî beno. Ama yanî hep nêwazenê, yanî dewlete ti zonena yanî 1936 de qerar danê ci, vanê 36 de mi zu maqale de wendbî, Mustafa Kemal paytaxt de vejîno kursî ser, kursî ser, kursî de qesey keno. Vano ke ma endî mesela dewleta xo her çî hal kerdo. Na duwelê teber, vanê ma yê endî hal kerdê. Tek ju mesela ma menda, ak mesela Dêrsim ya. Na mesela vano zerê, na mesela yanî kergana vano. Yanî na kergan gereke ma koka bibirnîme yanî. Emir danê ci, uza ra emir danê ci, fîzîkî hîma vanê ya be Tirkî ya. Belê, belê, belê. Gereke vanê hetê, yanî fîzîkî werte ra wedarîme vanê. Yanî nika ta vanê yanî Dêrsim de îsyan bîyo, nîya bîyo, hay bîyo, çîyo, ne çîno esas yanî. Yanî bîla dewa, bîla sewa, o nîwazenê yanî zonê Tabî, tabî îsyan çi yo yanî? A mesela, yine o mesele ya. Yanî îsyan çi yo? Yanî îsyan bibo zî bi heq o, legîtîm o. Lakin se yanî nêbîyo zî yanî, bibo zî legîtîm o tabî. Nêbîyo zî. Yanî, pekî no ama ma zanî yanî heme Kurdistan de yanî qetlîam bîyo, verco 1925, yanî o Çewlîg, Pali, mesela dewê mi zî vêşnaya. Tabî. Evet, dewê mi zî vêşnaya û mi nuşt yanî kitab, mi yanî kitab nuşnayê no derheq de, roportaj estî. Sego tu va ma de zî însan, yanî dewicî ma top kerdî, berdî bi sungîyan kiştî. Sego tu va qurşun xerc nêkerdo, bi sungîyan kiştî. Ya, qersune ci rê jêdî dîya yanî. Tabî, yanî za heme her cayê Kurdistan de qetlîam bîyo. Lakin Dêrsim de no qetlîam, no jenosîd kilaman de zaf û amo ziwan. Yanî gelo enî kilaman zafê înan, hozanê înan bellî yê an anonîm ê, yanî şar vatî? Tabî, şarî vatî, ebe kilamî de zaf arde ra zan, zek tu va arde ra ziman, yanî nika ewk de mesela na tertele Qoçgirî de kî estê. Kilam zaf vacî. Belê. Kilam güzel, güzel. Fakat çi esto, rozê nîya ma hunerkaro werte ho de qesey kerdêne, hevalê min ê Çabaxçur, yanî Bîngol bî. Belê. Mi va bira, bira mi va, yanî nika jenosîdo de girs, esas qirkerdayîşo de girs, yanî ewkê Şêx Seîdî yo, yanî qirkerdena hetê tayfa Şêx Seîdî ya. Belê. Ya honde honde îson uza amo kistena, amo qirkerdîs. Mi va qey yanî kilam ser o nêvajî, yanî kam vat sima qey na îta na kar ser o nêvindenî? Va ke, yu heval mi ra va ke, va ke bira, ma de va ke ewk bîyo. Ma de va ke tayê vajî, va ke kurmancî vajî. Yanî zonê ma de nî, yanî kirdkî nî, zazakî nî. Kurmancî estê, estê, yanî kurmancî estê, zaf nîyê. Yanî dengbêj vanî, çend kilamê dengbêj vanî estê, seke mi va, hêna zaf Ehmê Bêrtî vano. Yanî tamam. Zaf nîyê. A bîne ke ewk bîyo, yanî. Va ke ma de va ke zû, va ke ewk bîyo, va ke ma de va ke esas va ke muzîk jêde şîno ma de. Muzîk çin o va ke ma de, yanî ewk çin o, yanî mesela. Tabî, tabî, yanî çîya est. Ya, ya, va ke ma de vato, yanî guna wa, xirab o filan bêban, yanî çîyo yanî esto. Va ke, yanî coka va ke yanî kirdaskî, yanî kurmancî ta kilam ame vatene ama zonê ma de raşt kirdkî de jêde çin ê yanî. Ama Dêrsim de nîyo, Dêrsim de vajîyo, Dêrsim de kot ke sey bîyo milet vato yanî. Sayîro vat ard, rind arda ra. Yanî no zaf yanî muhîm yo çîyo. Yanî tarîh o, yanî zaf çî, tarîx xo zaf, tarîx xo ma ê kilaman ra yanî musenîno, muhîm, zaf zaf muhîm yo çîyo. Belê ma yewna kilamê to goşdarî bikerê. Ma yewna kilamê to goşdarî bikerê, ma sohbet to ramnenê. Tamam. Wurze, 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 ela o xayîn yaro. Kincunê xo veze to rê buşî, olîvo qîler paro. Ez ke kincunê to pak buşî, vanê dosto tayê vanê verê ra yaro. Ez ke kincunê to nêşî lawa, vanê xo ra pîso gimareno. Nolê şêro site cînya xiravine nêso zonê îtîvaro. Mêrde camêrdî xapnenê yê werte sar de rî ser danê waro. Wisil qesey bike, royê mi, royê mi, yelî ma rê gose daro. Efkar meke bê vatena comêrdî, perê velgî dare ra nêgineno waro. dîna, zalim xayîn dîna. Her waxt berz perena, royê mi, royê mi tim ra alçaq kuna. Bena serevdîya walê mi, royê mi, royê mi wertu ra fetelîna. Cano semtênîya to ke yîyê mi vo, merdene mi rê çin a. Heser xirava mo, royê mi, royê mi waxtê cumhuriyet yo. Sairê mi amo taxa cêrî, nêzono kot vineto. Comerdolî zerrey bare kerde, royê mi, royê mi mi rê sermîyan veto. Heqo Talay zerrey bare kerde, royê mi, royê mi mi rê sermîyan veto. Tîya, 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 tu jûya îlvalîya. Yara rindê persenê, yê qomo, qomo dismena comerdolîya. Koyê Muzura vore sipê kena, dîna ma rê merga kewîya. Çimê ma ke to nêvîneno, çênê, çênê ti vana merdena min a. Xweş. Belê, 40 serr ra zêdêr o ti hey, yanî no ware de kar û xebat kenî. Tu 16 album viraştî û ez zana nê ra zaf malzeme, materyalo bîn zî, yanî to de esto, ti warî û arşîfa gird ê. Û ti nika wextgo, yanî ewro ewnîyenî rewş ra, rewşê muzîkî kirmanckî, yanî kurd, ma nevaj kurdî, yanî tena ez kirmanckî, zazakî, ma vaj kirdkî. Sinî na, sinî vînenî rewş, û yo zî ti zanê, yanî Dêrsim ra zaf xort vecîyayî, yanî bi usulî caz vanî, bi usulî rock vanî, bi aletanê modern yê Ewropa kenî mîyan, yanî xeylek ti nay sinî vînenî. Yanî, bira Seyîdxan, nika na esta. Mesela, kulturê her milet de muzîk çeşit çeşit o, zana? Belê. Yanî tede her çeşit muzîk esto. Mesela vanê, slow esto, vajime rock esto, pop esto, her çî esto yanî. Belê. Nika zonê ma de heta ewro vajime ewk bî. Yanî muzîk, muzîkê, hanî gelirî vanê ya, muzîk, muzîkê milet yanî. Yanî jêde na çîyo bîn çinê bî yanî. Feqet na gencunê ma peyeno, tabî verê xo jêde çarna ra hetê muzîkê pop vaze, rock vaze, slow normal o, slow tenê ewkê ma ra, kulturê ma ra nêjdî yo. Ma de slow zaf esto. Yanî muzîkê Dêrsim de slow esto yanî. Zaf o yanî. Mesela ma hende seta bînî mi va ya, kilamê şarî esas kokê muzîkê ma, yanî kirdkî ya dimilkî, kokê na muzîkê ma de en jêde kilamê şarî. Tabii. Ya kilamê slow yanî. Na bîn jêde çinî. Ama îşte na gencê ma newî hem hetê zon, zon rind nêzonenê, kirdkî nêzonê, yanî zazakî jêde nêzonê, rind nêzonê, xo ewk nêkenê, yanî tu vaze xo îfade nêkenê yanî tam. Heto bîn ra kî tesîrê muzîkê zewbîna miletê, zewbîna dugolo, muzîkê tevê tesîrê dîn de zaf manenê. Mesela êyê ke Tirkîya de bîyê pîl, beno tesîrê muzîkê arabkî der ê, tesîrê muzîkê Tirkîya der ê, nîyê ke Ewropa de tesîrê muzîkê Ewropa der ê. Yanî na muzîkê esas bingê muzîkê ma zafîne terk kerde. Ez to ra vajî aye. O rind nîyo. O rind nîyo. Yanî her milet tene ebe xo, ebe muzîkê xo xo îfade keno. No kî ma rê lozim. Tamam, muzîkê bîn kî lozim o. Yanî vaze, biwanê, çeşit çeşit bibo zî, yanî uza rê çî nêvana ama muzîkê ma gereke terk nêkerê. Çike qey terk nêkerê, tarîxê ma zereyê kilamanê ma der o, zereyê muzîkê ma der o. Zon, xezna zonê ma, xezna zonê ma na kilamu der a. Belê. Mesela ma ewro kume ra dime ke mana filan qesî, hanî tirkî de tu zu qesî esnena, vana ke mana na qesî zonê ma de çik o. Tu kuna ra dima ke ey qesî bibînî, yanî mana xo çik a, seba. Belê, rast a, ya. Ama wexto ke tu kilam goş dayî, tu kilam tam rind, yanî fam kerd, tu şikîna uza de bibînî. Tu şikîna ê qesû uza de, zereyê kilamî de bibînî. Tarîx onca hênî yo. Mesela tarîxa ma keş nênusno ama kilamî arde ra zon. Yanî se bîyo, se nêbîyo, pêro tu uza de misena, jêde tu uza de misena. Coka van esas gereke, tamam, zobîna muzîk kî bibo, genc has kenê, çî nêvan. Ama yanî esas giranîya xo gereke na hetê muzîkê ma ser bidê, zonê ma ser bidê, naza îşte îtay ser bigureyê yanî. Kar û xebata xo, giranîya xo bidê na het ke, yanî tenêna ravê şêrîme, yanî hên nêbo beno vînd yanî. Bana tu zona yanî, Seyîdxan, tu nika zona mesela UNESCO do yanî, wexto ke qalê zon kerd vanê, yanî zazakî binê tehlîkî der o yanî. Tabî, tabî, tabî. Çi heyf ki yanî. Ha, yanî beno vînd vanê. Yanî gerek mesela xeylê ser o ez û to ra ma zubîn nas keme. Înan bike bira Seyîdxan, zafê to mi ra nîya vato. Ya tu qey tirkî nêvana? Tirkî vaze gosedarê tu zîyede bî. Tabî, tabî. Ti hêna zaf benî meşhur. Mi va bira, yanî cavê mi nawo, her wext mi nîya vato, ez şikîn tirkî vajî, bu, na, îta de problem çin o. Yanî ez verva tirkî nîyo, tirkî yanî zonê miletî yanî. Elbette. Zonê miletî yo yanî, her zon rind o, wes o, delal o. Zonê ma kî wes o, delal o. Ama jûye esta. Ya zonê ma de, ma nika problemê de girsê ma esto. Çend roj cuwa ver, ya, Me yanî, em ne vatene bira, yanî coka mi ke dest kerdo, ci nêkerdo, zonê ma ra mi kilam vate, hata roza ewrene. Ama belkî gênîya werte de yu kilama de Tirkîye vanê, yanî normal o. Ama esas zonê ma o. Yanî yê mi giranî mi da zonê ma. Tabî, tabî, ez zana, tabî, yanî, ya, gereka çizgî belli bo. Belê ma yew new pers bikiro, ma hin hêdî hêdî qedinî program xwu. Ma nê rojan behsê rojê Xizir bena, tay şewê Xizir yenî amade kerden. No rojê Xizir û Xizir de, kulturê Dêrsim de sinî yew ca geno, kilaman de sinî amo ziwan, sinî yeno ziwan? Ha, nika ez birayê xo rê naye vaj. Mesela Gaxan, roza Xizir, yanî name, esas name Xêlaşî yanî, Xêlas vanê. Evet. Xêlas koka qeşî Xêlaşî ya yanî, uza ra yena yanî. Evet. Rew ra got uza, yanî zulm û zordarîye dîya, binê bandira ser ra ke vejî vato Xêleşayme îşte. Xêlas uza ra tabî yeno, esas mana xo hewa. Ama Xêlaş tabî vato, zonê, yanî vato roza Xizir o. Qey vato Xizir? Nika no, tu zana, no îsê îtîqat yo tabî. Yanî Gaxan kî hîsê îtîqatî yo, Roza Xizir kî hîsê îtîqatî yo. Na miletê Alevîyan, yanî wexto ke venga Homa do, wexto ke venga Heq do, qalê Xizir kerdo. Xizir vato, îşte, çimê dîn de vato Heq o yanî. Yeno ma xelesneno. Wexto ke kotê tengî, wexto ke yanî zorluxî dîya, wexto a sata zorluxî de, sata tenge de veng do vato ya Xizir mesela. Qey vato yeno ma xelesneno. Binê na zorluxî ra ma vezeno yanî. Tabî o îtîqat hena ravê şîyo ke, mesela, hanî, Gaxan de çor roj roze cênê, Roze Xizir de hîrê roj roze cênê. Yanî roze Alevîyan na o. Yanî na hîrê, na di rojê estê. Yanî ju Gaxan o. Yo bîn kî Roze Xizir yo, Roze Xizir yanî xêlya şî vanê. Nika ya Kurdanê Sunîyan de zî, mesela ma Sunî, ma de zî Gaxan bi, lakin roje, yanî roje tune, çinê bi, yanî roje çinê bi ama Gaxan bi, enteresan, şima de roje zî esto yanî Gaxan de. Tabî Gaxan ama nika na esta, ez birayê xo ra vajî. Nika na Gaxan kî enteresan o zana. Yanî ma ra çîyo de enteresan uca de esto. Mesela tu ama Avrupa, Avrupa de tu dîye ma îta mesela, wexto ke sera newîye yena, sera newîye de mesela na miletê Xirîstîyan hefte sera newî ra ravê, na aynî jê Noel. Miletê ma kî keno, aynî hen kenê. Yanî rozê mi jû cayê kar de mi jû Almanya pers kerd, mi va, ya ma de tore de yanî esto, mi va, sima jê ma kenê, va ke ma de vanê xo ra no ewk ra amo, Anadolîye ra amo. Anadolîye de, yanî ewkê Anadolîye no ta. Pekî, Anadolîye de çutur amo ta tu pers kena? Îşte uza de jû mesela esta. Mesela miletê Hermenî, miletê Kirmanc her wext têhet beno ha. Yanî o hard hardê Kirmancû, tenya hardê Kirmancû nêbîyo, hardê Hermenî bîyo yanî. Hermenî de na mesela nênene esta. Hanî no kultur zumîn ra gureto, înû ma ra gureto, ma înû ra gureto. Yanî zonê ey de esto, zonê Hermenî de mesela gax esto, zonê ma de gax çin o esas. Gax Hermenîce de esto yanî. Yanî na Gaxan belkî î tayê vanê xo ra, îtîqatê Hermenî no, ya. Belkî uza ra keno, mordem gerek, ama jêde çî, jêde muhîm nîyo. Çîyo de rind o. Milet yeno têhet, milet ho rê dua keno, rozê xo cênê, kes kes heqaret nêkeno, wexto ke mesela wertê miletî problem bibo, yenê têhet, na onca has kenê, benê has onca, no, na serba milet na çîyo de rind o yanî, çîyo de nîyo. Tu vaze çîyo de xirabin nîyo yanî. Tabî, tabî, tabî. Nika Roza Xizir kî, Roza Xizir esas asma ho, asma Gujik a. Asma na asma ke ma yanî, meste. Meste îşte asma Gujikî dest bena ci. Meste ra tepîya yanî Roza Xizir esas asma Gujikî yê Xizir a. Yanî, hanî Tirkî Şubat vanê ya. Belê, belê, Sibat. Yanî asma Şubat de îşte asma Roza Xizir ya yanî. Belê. Ma de vatêne ke, hanî Zazakî de, Zazakî Bingöl vanê yu, ma vame zu. Yanî zu asme, zu asme dewam keno, mi rozê mi, yanî mi kokimî ra nîya pers kerdêne. Mi vatêne qey zu asme dewam keno? Vatêne Xizir vatêne her hefte sono wertê zu aşîre. Belê. Aşîre de beno meyma. Coka de aşîre, Dêrsim de kî ve aşîre ve aşîre ferq esto Roza Xizir. Yanî ju hefte, tabî hefte dima dest keno zu, ju hefte rabe dest keno zu, ju di hefte dima dest keno zu, hen şîyo yanî. Ana usul ra tam asme, tam asme dewam keno yanî. Belê. Okey. Belê ma hêdî hêdî ameyê peynî bernameyê xwu. Yanî mi rewna waştêne ez to yanî mêman kirî, bi rastî ez zaf kêfweş bîya. Zaf zaf spas kena. Tu ma nişkê amê, ti raşta yanî yew kedkar û zaf yanî baş ê kultur û muzîk û ziwanî kirmanckî, kirdkî, ez zaf kêfweş bîya. Qalê xo ya peyîn vac, ma qedinenê. Bira, wexto ke ma dest kerd zî, mi to ra va, ez onca zaf bîyo sa, xeylê serr o ma bi to ra ma zumîn nas keme, ez her wext qîretê to kon, her wext serfirazîya to wazon, rind ke to esta, rind ke to nîya na karo pak û delalî kena. Yanî firsatê ma kî ewro bîyo, ma hên vajîme. Belê. Mi to rê nîya ma onca dest kerd zorê ma nîya tenê qesey kerdo. No lozim o, însala îsonê ma rê xêr yeno. Her kes ci ra qesey miseno, belkî ma îna qesey miseme, no zaf çîyê de muhîm o. Her kes îta ra selam û hîrmetê ho van, her kes weşîye de bimano, rind qayîtê xo kerê. Wes û war bîye. Belê, spas kena. Belê, temaşekerdoxê erjayê ma, rayna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez şima hemin rê zaf spas kena. Şima wext xo abirna ma goşdarî kerd. Heme embazanê ke bi komenteranê xo paşt da ma, înan rê spas kena. Embazanê teknîk rê, taybetî Ozan rê zaf zaf spas kena. Ma nika bi yew kilam qedînenî, ma vecenî kilamê to dom kena. Bimanê weşîye de heta bernameyo bîn. Nika şima yew new kilamê Serdar goşdarî kenî. Mi va derdê na dîna wa lê mi esto, way lê mi. Derdê mi rê daro kemer bebeno, jîbeno. Mi va derdê na dîna wa lê mi esto, way lê mi. Derdê mi rê daro kemer bebeno, jîbeno. Kata şêrî kamî rê derdê xo vajî, derdê mi rê kesî derman nêbeno, nêbeno, nêbeno. Kata şêrî kamî rê derdê xo vajî, derdê mi rê kesî derman nêbeno, nêbeno, nêbeno. Wemedya mi çila çemi sanîye, way lê mi. Dîna min a roştî bîye tarîye, way lê mi. Wemedya mi çila çemi sanîye, way lê mi. Dîna min a roştî bîye tarîye, way lê mi. Cêncênîya to destê mi ra vejîye, ti vana jê teyrî pere ra şîye, way lê mi. oy le mi. Cêncênîya to destê mi ra vejîye, ti vana jê teyrî pere ra şîye.